Vamos cantar, ainda que non teño voz moito para cantar. Pero que dix? Que non? É que veo a xiada estes días e colleu unha voz. Bueno, muller. Levou má, sabe Dios onde a ten. Pero cantaremos ya algo, poderá, Cantamos, non? pero Sí. mira que banco nos Ai, trouxe. precioso. Hoxe con pandeireta, hoxe é música tradicional. Sí. Faría moito tempo que non tocábamos nada tradicional. Entonces, como hoxe ven xente de todos os sitios do mundo, Baracaldo, de todos os lados, non? Entonces, pois, vamos a tocar unha peza tradicional para todos. Para Galicia inteira e máis para o País Vasco. Aí vai. É sobre o tema que tocamos, é sobre o tema dos abrigos de bisonte, da lá, Como que... da lá. Pero como que canción... Home, algo ten que ver, pero eso... Bueno, sí. É unha canción que vai sobre la... Hai señores que nunca viron unha braja, Dios mío. Bueno, muller. Por onde se me ve? Non se che ve, muller, Me ve estate nada. tranquila. Vou subir os calcetis que joala das pernas. Bueno, Vai ser da Lamar de Santiago de Compostela a canción. exactamente, bueno. Pois aí vai. La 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 A Coruña é bonita, ben se dijo que sí. Me dijo que sí. Ai, dijo que fermoso, non se dijo que non. No te dijo que no. Pero eu pa Compostela Pero eu pa Compostela canto esta canción. canto esta canción. La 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 la. Ay, la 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 la. Ai, Lugo é bonito, ben che sei que sí. Pensé que sí. Ai, Orense é fermoso, non che dijo que non. Te dijo que no. Pero eu pa Pero eu Compostela pa Compostela canto esta canción. canto esta canción. La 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 Ai, Curtis é ben bonito, non che dijo que non. Te digo que no. A Jolada é bonita, ben che sei que sí. Que sí. Pero eu pa Compostela Pero eu pa Compostela canto esta canción. canto esta canción. La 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 la. La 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 la. Hasta o próximo